Jotono phung kaham, guys, tini khai to kaisa new do, abo nono wngkha norok ba cha cha bai semiya. Ani bwsajwk khe korai kangana hwno do, hwnkhe swngkhai to tokha rung hwno, hwnkhe abo songna hwnwi tong, bwdike songno phunukgo ang kisa. Ko helepjak tokha rung. Hwnkhe mokhai manai bokong bai sikang mungsa songnai do ang. Hwnkhe iko berma rok, piyaj rok kwbang kwbang khairokno nango do, hesara thokya. Kwkhaya teibo ang kwkha tanangna bagwi ta karai boksajak ang. Mokhai to rosun kainwi, rosun kwbangma nango, hesara thokya. Kuchuk hulbai ako moso kwthwi bai kwthang sapulwi rwkha ta baksa. Hwnkhe karai bo to boksajak ani. Mono bo phunukgana ang tamo khai songna nai do, hwnkhe nai tongdi. Eko ma mwsaya balok sukha. Tini khe kothok kaisa sinai ta. Moso eko muiya somsai nai moso yok sukha. Sido, bo office thangna bai mai chakhe kabla. Thok sukha yang bo. Tabuk manai bokong bai sikang mono phunukgana. Ha, bwtwi bangkha. Somsanai mole thokha do. Amui korai kangnang. Som nangkha. Kiya saini mole moso yok sukha. O ma. Thothokno komeng khlai sabai gra kok kok saimaya no hangbo. Jotono sanja kaham, hwnkhe naising naidi. Tini ang tam khlai tong hwnmale. Norok bo kiya share khlai ang do, je agi cherai. Mane 5, 6 rogo chalaima wngkha na, mwtwi khe kosoi bwchlwi yoklai. Hwnkhe ma mui song chadi hinwi roho do, ano mono hwnkhe kintu ba ang mui song chaliya, bisi thoglak chapse kubai haphano abo bagwi. A khuaini ma roho hwn se de ba ang iko. Kosoi bwchlwi. Yogwi. Sanja jora. Gai mui khai tang iko. Sanja mui song sibai sinai. Iko. Latiya bai se wng bai mo khai latiya wng khana do. Iko iko mo, mo latiya wng khana. Khe mo metreng khe tano khe se wng khana. Ani musumu kha. Kari sini phatwi tongo sa. Iko thendri bwchlwi bo tongo do. Ko. Sapojak. Kari khibinai hwnkhe mo alu no boksai gana. Yang o hera ani gas. Kom kom se chungo yang thaba o pai tongma khena sini la. Godi rang rok kwrwi paimaya wngkha ta. Kari gra nakho bwtwi test rok sawan do ang. Naidi, oro khe a bwthana rok bejal do, abo nungwi nai de. New technique o kosoi bwchlwi yokmani jaga no. Oh. Kutung rwui a bwtharwi khibaikha. Oh, swrap thangma khe ta. Kathi nakari sino, kathi nakari. Kari de mono. Tang thang kya? Re, kari pai kira re. Tai swrap ri bahno. Swrap thangma kya? Yo, tei kaisa tongkho yang o. Tong suka. Ayo. Swrap ju do tabo. New technique wngliya. Khe si khlai thang si. Mori pal ya sa. New technique wngliya. Ansak. Oh, rak sai thangma khe bla. Rak sai thangma khe. Sainani aram wngkha. Oh, kam mang si dera o dlai. Se, iko. Oh, nogo tongkhai kun phano sap thik bo khlai jagya do. Chakhai bwchlwi. Photo bo phulya, kunu phulya. Ka? O ano phunukgana do karai rwui hoya diba. Mo bai alu wngkhe horni mo hwnkhe. Tamo hwnani. Bui bara tei khlailiya khana phunukgo malai siwan ta. Jotono sanja kaham, phungo malai male, phungo video rok khlai maliya, kam pailai bagwi ko. Hwnkhe sarigo bazar hati khlai tubu ba. O koi motha wngkha, ek, dui, tin, char, pas, soi, soi motha oi 30 taka wngkha na, dui motha oi, ego, dui motha oi 10 taka wngkha na ta. Omo khai to sobai naisingnaila bai o. Sini khe sobai dam kwlai do. Mo mwswgwi 20 ba 30 taka rok no wngkhwna. Aswk dam kwrwi ta, buini ayang khai dam pho. Hwnkhe mo khai to Khowai o khai tamsing o mono kosoi dasa hwno do. Hwnkhe sini ang khai sini bwsai song para khai mono toklabi hwno. Si sijak saimaya. Sijakno haile ma tongo eko. Mono gotok rok chanai ta mo bai sapulwi. First time taklai bosorni mui masing. Pepan se khulukjaya kho ble, khulukrana do ang. Omo bo, omo bo khulukranai. Eko nasinai di khuluk khika. Eko. Omo to kwlwi kwlwi bukur khunga nangla. Monsi chana muchung tongkha ble, yang abo tongkho. Wow, mui masing. Wow. Amsa kosok mamang sama khna o bui je painai rokno. Kisa kosok ton tongo ta. Ang nokni lephang tuma bo tong khui ko. Ang hai khwna phungo chasinai ta. Moso rok bo bwtwi tongbai kha. Swtwi rok bo naisingla bwtwi tongbai kha. Swtwi nosto wngbai kha. Hwnkhe ani bazar ni mwkhwtwng mwswkno ta tini horo mono songsinai. Hwnkhe tini bai mwswkno wngsiwando ani vlog rok. Next he kwtal video o malaiyano. Jotono video naitongma bai hambai. Ang toklabi hamjaksugo. Toklabi mui masing rok. Oh, nasinai di. Ani vlog no end khlaiya hwnmando. Hwnkhe mui masing mosideng rok kisa phunugan hwnwi ta nasinai la. Mayo. Pura tamnani thwi bo santi hai ma tongjago ta mui masing mosideng rok. Ma. Je khlaiman din rogo hwnkhe. Nini thwi bo santi, thangwi bo santi. Ma kuchuk suka. Moso chikon bai bwla. Hwnkhe ani a mui songma to nongno miya phunukjaya do iko, tini khe phunuk risiwano iko. Alu bai mwtwi khe songta kolliya ang tai. Thoksugo ang khe mwtwi khe thokjago arokno songkhai ta latiya rokno. Oh, tangwi thwi bo santi himalai ko. Omoyo mui masing mosideng khang eto khaijak thokjago, mui masing mosideng tai muya rok, thapa diya nokni tha rok abo wngwi nang mane wngkha bosta o tha ma kaiyo do thokjakna bagwi. Tongla lwngya bwla. Oh, nok bo thokjak bai kiya sabai kha de. Mui masing mosideng rok. Yang bai kam khe kolok kolok khai khlai rasuya bejak. Omoyo, thongmani mangso nangya. Ang mangso chap chaya bisa. Ani khe berma tongna nango. Tai mui borok chana ta. Chaimang tong hwnsio. First time ni bagwi jang saimaliya. Tophano mui masing thokjago. Chasuka, bohok derno sio. Moso chikon bai. Tala no vlog end khlai khe. Tata, jotono hok hamdo. Teha next kwtal vlog o malaiyano. Buko sega sega tong hamui.